Hayi Nhlanhla. Une-lucky wena Nhlanhla. Yazi Nhlanhla. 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 It's okay. Bayoholwa nguwe Thelo lengonyama. Umphefumulo uma usahlangene nenyama bayoholwa nguwe Thelo lengonyama. Nihlaleleni naphezu kwemicabango emihle kangaka isizwe sigula. Nathula nje zimbongi nembhalo ekhuzayo izingane ezidlwengulwa. Kanti nayishonisaphi lezi zinkondlo enanizibhala? Ezazikwazi ukutholisela abantu ngonembeza babo. Izolo bengithi ngiyaphupha ngibona omunye wenu uma wakhe befinqelana amaqupha. Ekazi umhlaba wamshonisaphi uThixo esasimkhonza. Bekangiphatha isikhali madoda ngiyasaba uma senibulalana ngizosuke ningikhumbuze mina ngingakayikhethi inkosi. Nathi uma sithola ithuba sisafisa ukubonga eminye imikhuleko yasilamulela mhla sihlushwa amadimoni. Ngoba ukhona owalula isandla ngingathi ngicwile edamini lezulu. Sisizwe siyakhuleka Nkosi siyacela. Sicela kwena owanika isibani ilungelo lokukhanya. Kodwa Nkosi ungahambi usidumazele nesasixuku samabhokisi. Bese sijabulela ukuyolanda idumu zabafethu emakhazeni. Uyangisola Thixo ngokukuthemba ukuthi usangabavusa abanye oLazaru. Thina kwaZulu wena kuphela Thixo okwazi ukusinika isibindi sokwamukela ukubona amadoda egalana wodwa. Phoma engenasicoco iqhatha obala empesini wakho. Wathi omunye umhlobo ngibona igazi esangweni lakini. Ngathi igazi lami leli ungalinaki lingibambela inhliziyo uma ngiya ngasempumelelweni. Ngoba abanye sithi sizalwa nabo bebe befisa ukusibona sikhangeza kubona size siyofika emalibeni. Ngathi uyabazi. Wathi pho akusiwona umkhuleko wempumelelo yakho lohleli phambi komnyango. Ngathi wona uThixo ujikisile uthe ngiwukhuleke kabi ngisabambela umuntu owabulala umama egqubu. Siyacela Nkosi uphi umhlaba uthando lokukhulisa izingane ezikhubazekile. Kuthiwa sekuvula isitolo sabadayisa ngemzimba kwamakhutha nayo impilo isihlula abanikazi ngamaphutha. Isuke isiyingozi ingakusayilamula uma isingaphezu kwamahlombe. Amaphutha manje. Shubile. Ngazi ngikubona amaphutha. Kuthiwa kunesitolo. Usakhanya Njomane usangabasula umjuluko wegazi lempi yaseNcobeni. Sanibonani. Niyaphila. Siyaphila mkape. Bebe. Unoqedela abantu etsheni. Ngazi ukuthi benza kanjani. Ngazi ngizama. Tsheni pho, eqinile. Ungehlisela kancane i-beat my select. Yeah, ngiyabonga. Noma ngasalikhumbuli iciko, kodwa ngathi ngiyayikhumbula inkondlo eyake yangidwebela isithombe sikaNhlanhla ekhaya. Lo mfethu owabhala leya nkondlo kuthiwa sewaphangalala. Yayingevilungile inkondlo yakhe, ngayibona mhla ifika kumina izoxolisela uthando olalungilimazile. Ngihlonipha imibhalo yakhe, yafika kumina yangigona, yangithulisa emahlombe imthwale engisindayo. Engisindayo kwaphinde kwaba yimina nasekuguleni ngenxa yayo. Umbhali wayewuthume kwelinye lamanxeba ami lowamusho engawufica emgqeni wesibili kwisitanza sesithathu. Namanje ngisawathulela isigqoko amagama akha lowamusho, ngicela umbhali abuye ngephupho angibongele kuwo. Usiba ayeloba ngalo lagcina ngasixoxelanga zonke iy'ndaba ayephathiswe zona umufi. Kodwa ngathi ngiyakhumbula ngenkathi ethi bonke laba abasitshalela uthando enhlabathini enamaphutha bayojeziswa ngelinye ilanga. Emoyeni kwangihlupha ukufa kwaleya nkanyezi kwisitanza sesithupha. Enkondlweni mhla kufihlwa leya nkanyezi wangalibona usizi olalilotshwe ebusweni bezaga. Hey mina ngabe ngambona omunye othandweni elimalele ukuba msulwa. Ngisafisa ukumxhawula owasibulalela uthando olalikwazi ukulalela lenze lokho okushiwa yimizwa, uthando olalikwazi ukuzingela libuye nenyamazane livikele uma bayibeka amabala. Hayi lolothi usafisa ukuya kulona ukhuzwe izinhliziyo esezaphuka. Mawuthi uthatha igxathu eliya ngasothandweni kungathi kuzovele kuqhamuka isalukwazi thizeni sesithi mzukulu kodwa uyaphi emngcwabeni wenhliziyo yakho. Ngicela sithumele inkondlo nhliziyo yami iqale ibheke ukuthi emva kobuhle bakhe alukho yini usuku lokufa kwethu. Ngoba mayihamba iphenya inkondlo ithi izimbongo ithi izidumbu eziningi ezitholakala othandweni kuvamile ukuthi abasolwa kube yilabantu abahle kakhulu. Impela usibulalayo lapho. Yebo impela amayelo bholi lapho. Bake bathi abanye beya othandweni kodwa bashibulikiswe yithemba. Bake bathi abanye beya othandweni kodwa balahlekelwe yithemba besasendleleni uma behamba beshibulikiswa izinyembezi zabantu asebephuma khona. Bake bathi abanenhlanhla ngelinye ilanga mhla ngidlule eduze kwabo. Bathi thina Mhlongo imali yasifica uthando sesilakhile yanezelela. Ngokolunye uthando liyakhula inhliziyo nengqondo mayibambisene. Ngicela ningivumele ngilisabe lolu lenu olufika selixhuga lamba kabuhlungu lidondolozela ngezinto eziphelayo. Hayi. Hayi nje manje. Hayi batshele nje manje. Sikhathele.